Your heart is good but it's blocked by your ego. Akuhlale kumnandi ngoba iyachinja impilo. What I'm afraid of, you go wake up late, and late there will be nobody there for you to have. You'll be all alone. Sebephele nabakuthandayo zizoqhathicho ziphelelise ngabantu abakuthandayo. Your heart is good but it's blocked by your ego. Akuhlale kumnandi ngoba iyachinja impilo. What I'm afraid of, you go wake up late, and late there will be nobody there for you to have. You'll be all alone. Sebephele nabakuthandayo zizoqhathicho ziphelelise ngabantu abakuthandayo. Okay, Tommy zizoqhatha zikuthatha qiba sikulahlekise sikuvala amehlo ungabona soqiba sikuteketise sokhohla ngothanda ubunala inhliziyo zombathise sikubambisa iglasi nenceba ina sikufungathise usothi uphaphama sekulate ixesha nge-12 o'clock nalandoda ubuyizanye lezizwe zihonoko akasafuni ukunika uthando naye ngakho konke ushede uwedwa empilweni yakho mani okwelolo ubuphuma neTommy ndikunqande ubuye ekuseni ngodola ubusuku bonke inqele ihlele emaqatheni uthando bendinalo for wena libhele emehlweni kodwa indlela oliphethe ngayo ibright ngathi ikemoyeni wawungixokisela today sithi kuma ucheat ndikunika uthando lwami ulokhu inhliziyo nesibindi udenza umntana omncinci kodwa zange undise Krishna ngoku usanibhanqa mntana abantu kanti ufuna ndithini mna ndalazi uthando lunjani okwangoku xabisa ichomi usaniphatha nopha kanjani uyalibala ndandikwenza umntu uthengelwa ndim impahla kodwa ngoku undibele une-Audi ne-Avanza ba ichomi zakho bezingakhuphela etywaleni ngesikude ngothando lwethu siphume emaqabeni ngengathethwa kakubi ngathi ngabantu emacaleni uzosheka wedwa embuzweni nlondo ndifake exhaleni. Your heart is good but it's blocked by your ego. Akuhlale kumnandi ngoba iyachinja impilo. What I'm afraid of, you go wake up late, and late there will be nobody there for you to have. You'll be all alone. Sebephele nabakuthandayo zizoqhathicho ziphelelise ngabantu abakuthandayo. Your heart is good but it's blocked by your ego. Akuhlale kumnandi ngoba iyachinja impilo. What I'm afraid of, you go wake up late, and late there will be nobody there for you to have. You'll be all alone. Sebephele nabakuthandayo zizoqhathicho ziphelelise ngabantu abakuthandayo. It's 12 o'clock nightclub kaloku bekusalwa intsha yam so we celebrating ukhula kwa-MC kaSlam diplome no-M's uzothinika spetty shots xa ndiye hosi ndifumana uthando enza ipot ii-friends zakhe zihleli like nothing is happening ngoku kunevidiyo yakhe lo mntana yi-trending waziwa yiyo yonke icape kaloku uphana ngestate ndisabukuye ekhaya esteke nditsho Eastern Cape kuyo yonke lento wazise uthanda upregnant isolution i-abortion she must go to hell then nyoba uthi kwakha kafuna ubona amanyala uthanda ubawela ukuba umoya uhlukane nenyama. It's hard for her but it's hard for me too ndimnika i-second chance but I won't be the same dude impilo yakhe inzima thixo mkhokhelo kwajubjub ichomi zinyoka zeze zenza u-Adama ifruit Ibrahim mna mfondini mna ndiyamthanda uthanda yabo so I'm thinking uba ndilungisa izinto nayo and the only way ukuba ndithethe nayo yabo Thando Your heart is good but it's blocked by your ego. Akuhlale kumnandi ngoba iyachinja impilo. What I'm afraid of, you go wake up late, and late there will be nobody there for you to have. You'll be all alone. Sebephele nabakuthandayo zizoqhathicho ziphelelise ngabantu abakuthandayo. Your heart is good but it's blocked by your ego. Akuhlale kumnandi ngoba iyachinja impilo. What I'm afraid of, you go wake up late, and late there will be nobody there for you to have. You'll be all alone. Sebephele nabakuthandayo zizoqhathicho ziphelelise ngabantu abakuthandayo.